dyma stori o gwersyl lunio. Yn yr ysgol roedd y plant yn cael gwersyl lunio gan Mrs Griffith. Roedd Elis wrth ei fodd yn arlunio, roedd e eisiau bod yn arlunydd ar ôl tyfu i fyny. Heddiw, meddai Mrs Griffith, gawn ni gystadleuaeth i weld pwy fydd y gorau am dynnu llun rhaeadr o Awstralia. Adael yn bysgodyn trochfelen neu anifail. Dangosodd Mrs Griffith bentr o luniau i'r plant, roedd Marad yn hoffi'r parot coch a melyn lliwgar. Siawc mawr ffyrnig yr olwg oedd ffeifryn Caron. Dywesodd Bethan gangarw gyda chynffon hir a choesau cryf. Bydd yn hyl peintio cwcwbyra, meddai Fion, ond roedd Elis yn methu'n glir a ffendir ffynnu. Roedd yn anedd gan fod dewis mawr o greaduriaid. Doedd o ddim eisiau tynnu llun y flamingo pink, na'r budgie, na'r koala. Roedd e eisiau rhywbeth byddai'n tynnu sylw'r athrawes. O'r diwedd, cafodd hyd i'r creadur perffaith, crocodile mawr ffyrnig yr olwg. Penderfynodd Elis beintio llun ohono'n nofio yn y diwr a'r geg anferth yn llydan a agored gan dangos dresi o ddanydd mawr miniog. Aeth y plant yr lluniau'n ôl at ei desgau ac estyn papur brwsys a faint. Roedd Mrs Griffith wedi dotio at lluniau pawb. Godosodd nhw o amgylchydd ddosbarth a syllu arnyn nhw am amser hir. Mae'n anodd dewis eu gorau, meddai hi, mae nhw i gyd mor dda. O'r diwedd, dywesodd llun Elis, llun ardderchog, meddai hi, a roedd Robert gyntodd iddo, pawb yn cytuno. Hwrê, medden nhw, a chyr yn dwylo'n hapus.